Ta mas o ménos kasi 400 empleado públiko tin den nos aparato. Komo un gobièrnu responsabel, nos si no ta sinti nos yamá pa akusá henter un aparato públiko di no ta íntegro i òf di no ta sirbi manera mi ta haña na e momento aki ku señor Shinachu ta hasiendo. E manera ku e ta hasiendo manera ta un un atake, instigashon kontra di e aparato públiko, anto mi no ta haña esei yamá. Pasobra ta un grupo grandi di empleado tin públiko ku ta hasi nan trabou diariamente na nan mihó poder i ku nan konsenshi limpi. I no ta hustu ku nos ta aptaka henter un aparato pasobra tin kosnan ku ta bai ménos bon òf ku mester mehorá òf asta ku tin kosnan ku ta pasa di mala fe den nos aparato públiko. Si tin kosnan ta pasando di mala fe òf ménos bon, nos tin ku atendé kesnan ku ta hasiendo ménos bon i di mala fe, i no ataká henter un aparato simplemente pa nos hasi polítika na un nivel ku na mi pareser no ta akseptabel den e dia djawe.